phambi kwale xesha ukwenzela uba sihambe kusakhanya sihambe ithuba lisekhona. Sizonida ke apha ikomiti oochairman ababini nonobhala nevice yakhe namalungu amabini amatrust okanye oo-treasure nelungu elengezelelweyo 7 members apha kule komiti utata. Amalungu asixhenxe igama lenkosibongo. Uchairman ke ungumntu ohamba phambili othandazayo oqokelela ikomiti yakhe ahlala naye phantsi badrafte iprogram yabo igama lenkosibongo. Ubiza ikomiti ahlala ngaphambili ajonge indlela eqhubeka ngayo igama lenkosibongo. Uchairman ke novice wakhe basebenza umsebenzi omnye. Xa ngeke uvice ukhona uchairman uvice ukhona igama lenkosibongo. Ngabantu ke abathandazayo bafika kuqala enkonzweni balungise yonke into ikomiti sele bekhona uchairman novice wakhe igama lenkosibongo. Ngabantu ke abangafiki umva enkonzweni fika kuqala igama lenkosibongo. Ochairman basebenza umsebenzi omnye. Xa engekho uchairman unikezela kuvice wakhe akadrive naye umhlangano wamadoda uchairman novice wakhe ngokunjalo naye. Onobhala ke babini, unobhala wokuqala uhlala etafuleni neencwadi zakhe. Neencwadi zimbini zintle kavarishiwe, enye yemizuzu enye yerafikazi uthorakhola izinto zakhe. Unobhala igama lenkosibongo ubhala yonke into kakuhle eyenzekayo neminikelo enikelwayo uyayishikelela but record unobhala imicimbi yamadoda igama lenkosibongo. Okwesibini ke kwembalelwano bakukwiileta ezifikayo zifikela kulonobhala wesibini uye ke ojonga imbalelwano igama lenkosibongo. Ootreasure ke ngabantu ke bethu abathanda ukunikela abangaluye nomnikelo. Bathi uyabizwa imali kule nkonzo ngabantu abayithandayo inkqubo yalapha ekhaya, ngabantu abanikelayo. Xa kukayiqumbu kootata yi-20 rand. Amatrust ootreasure ngabokuqala bakhupha iziqumbu babonise uba ngabe uzobiza imali uqala ufaka isandla epokothweni unikele. Idyuti yakho leyo bonisa uba kuyanikelwa apha igama lenkosibongo. Additional member bethuna ndiwagqala ndiwaquka lilungu elangezelelweyo additional member lesixhenxe lisetyenziswa nguchairman ngegunya lakhe uba kukho ongekhoyo kula malungu ayi-6 uthathwa u-additional member ibe yiyo ke ngoku ke evala izithuba kuba onguvala izithuba u-additional member igama lenkosibongo. Ndiyathemba ukuthi kuyabhala ngotata singabantu ke abayithandayo inkonzo yotata sifika ngexesha siqhube Thixo siyenze yonke into yotata igama lenkosibongo. Thixo uthembe thina apha enkonzweni ungafika enkonzweni utata bengekho fika ingomama nolutsha nasenyanga nasekoteni uyayo fika utata bafika mva kodwa idyuti yotata ngabantu abafika kuqala enkonzweni igama lenkosibongo. So zidyuti zethu zotata siwuphutela lo msebenzi. Unobhala ke sendishilo ke uba ngaba engasaphumeleli emhlanganweni incwadi uyazithumela akahlala zendlini ukwenzela uvice wakhe aqhubekeke igama lenkosi ke malibongwe. Amen. Phamba senyulo esawuthi ngabaqashi kamfutshane ngokwelizwi ke sibone izwi lenkosi apha kule ncwadi yamagwini 7 andikhawuleze nje umntu ozalufuna bethu bagwini 7 verse 3 incwadi yamagwini chapter 7 chapter 7 verse 3. Ngoko ke thetha nawo uthi nabani na obhubhayo luloyiko makagoduke anyebeleze
kwintaba zeGiliyadi. Akuba etshilo ke kwajika 20,000 kwaza kwasala 10,000 kuphela. UNdikhoyo waqhuba wathi kuGideon, nangoku asemaninzi la madoda kunawo, yihla nawo kuye emfuleni, ndiza kuwaphungula. Ke indoda endithe mayihambe nawe yohamba, kodwa endithe mayisale. Enkosi ke mama, siyabulela. Siyakongezela konkosi. Isikelela ngosithamo sanqala selifundiwe, sicela ukuncipha thina kodwa kwande wena egama lenkosi Jesu Kristu. Amen. Apha uthethwa noGideon. Eyindoda njengamadoda onke uGideon. Kodwa apha uThixo uthetha ngokwakhe kuye uGideon. Njengotata lapha nawe mama njengolapha uyindoda. Xa unoThixo uyindoda. Uthi kuThixo kuGideon, khawutanduluke ebantwini bonke okanye emadodeni. Uthi oyikayo makanyebelezele ehle apha ezintabeni zeGiliyadi agoduke. Igama lenkosi malonke. Amen. Oyikayo obhubhayo makanyebelezele ehle apha ezintabeni zeGiliyadi. He must go back home. Kuba apha kufuneka amakoti. uGideon udibene nomkhosi wamaMidiyani kuzawulwa imfazwe. Kodwa uThixo ke uthi ke ufuna izigantsonzo eziza kulwa imfazwe. Abalwi ngokwabo, balwa uThixo. Igama lenkosi malonke. Oyikayo makajike anyebelezele onenhliziyo kamama. Indoda yoyika imfondini ithi noba sebethwa ngezembe entloko ibheka khona emsini. Kwindawo apho kulwa ngamazembe khona ubona yeyi nkosi yam apha kunzima kule ndawo. Indoda ke ayijiki, ijonga phambili, i-story tell endodeni. Akukho kubheka mva, sibheka khona emsini. Noba kuyaphuma noba kuyatsha sibheka khona kuba singamadoda kaThixo. Igama lenkosi malonke. Uthi umbhali ke apha etshilo kwajika amadoda ayi-22,000 flat agoduka enevalo esoyika agoduka bheka ekhaya. Amadoda ayi-22,000. Washeka bangaphi umfundela? Washeka 10,000. Ya uphezu kwentaba leGiliyadi uzawulwa namaMidiyani. Kuyolungiswa umkhosi ozawubheka khona. Ngaloo maxesha kwakusiliwa imfazwe. Abantu behlala ezintabeni emiqolombeni. Igama lenkosi malonke. Kodwa ke uThixo unabantu bakhe. Uthi uThixo ngokwakhe uGideon, amadoda ashekileyo ayi-10,000 wasebaninzi. Kuba uThixo ungakuthi, uThixo uhamba nawe. Ye tata, ye mama, noba usengxakini yazi kokuba uThixo useqangwakho. uThixo uhamba nawe, ungumkhuseli wethu. uThixo wethu. Igama lenkosi malonke. Uthi ke le 10,000 ishekileyo ihla nayo, ubheke nayo emlanjeni lokukhethela khona. Uthe ukufika emlanjeni emadodeni ehamba nawo ayi-10,000 akangathethe nto, wathi makuselwa amanzi. Kuselwa amanzi kuba uThixo ufuna umkhethela abona. Abanye amadoda kuthi ke akha amanzi ngezandla okwenja xa erhamcela inja. Amanye amadoda alala ngezisu. Kwathiwa ke ezithe kuwe hamba nabo uzuhambe nabo, ezithe makajike. Kwathiwa ke la alale ngezisu xa esela amanzi makajike. Must go back home. Igama lenkosi malonke. Amen. Khawutanduluke ezindlebeni zabantu bonke
afika kamadoda anevalo ayi-22,000 kodwa i-10,000 yasheka wathi uThixo still enough la madoda ayi-10,000 ihlanawo ubheka emlanjeni uThixo wamkhethela abona wathi masiye kubo kula madoda ashekileyo kuthiwa ke bahamba bawatshonisa amamidiyani bawathimba ayesilwa ngoThixo ayengalwi ngokwawo igama lenkosi malongo. Amen. Singotata ke abakhona endlini kaThixo abekufuneka babe ngama-40 ekwenzeni izinto ezilungileyo, ekwenzeni izinto zobulungisa. Bathi abantu bajobuleyo nikana babona abatata benza izinto ezingummangaliso. Singebe sasibalandeli na, funeka ungutata ube ngutata olandelwayo into yenzayo. Babona bathi siyayithanda laa nto yenziwa ngulaa tata. Laa tata akanangxaki, akanangquba kaxaka nasekuhlaleni, uhleli kawuhle nabahlali. Ubizwa laa tata bakwingxaki esitrateni kulaa tata kawusi ikoni ingxaki apho osibulele. Babiza utata osindisiweyo, utata onoThixo. Njengale ndoda igama lenkosi malongo athi uThixo kawuthanduluki ezindlebeni zabantu. Uthi oyikayo makajike makehle apha ezintabeni zeGiliyadi. Funa amadoda angama-40, amadoda anoThixo ophilileyo angamthandabuziyo. Sihamba nje sihamba ngalo Thixo igama lenkosi malongo. Okona hamba noThixo sihamba naye nangoku andikamsoli igama lenkosi malongo. Amelani botata. Amelani. Ndihambe noThixo ndiyinkwenkwe, andisindiswanga ndiyindoda, ndasindiswa ndiyinkwenkwe kumathava asewiklisini apho ndivela khona. Ndangena ngalaa ndlela ukoluka kwam ndalukela evangelini. Andizange ndityiswe umkhono webhokhwe, andizange kubekho ibhekile ngamabile bande umqombothi angibetha mandinoThixo moza. Sithi isiXhosa ke xa kusoluso funeka umqombothi ube khona, ibe khona nebhokhwe. Ke wena usindisiweyo uzawuba sengxakini. Funeka ubaxelele okokuba mna ndinoThixo ophilileyo, ndinoThixo ozizinto zonke, noluka kakuhle igama lenkosi malongo. Akufana nathi ukufana bam kakuhle. NoThixo ndihamba naye ndingenantoni ndirhokrelayo igama lenkosi malongo. Ndaphangela ndafrisha ndazeka ndanemzi igama lenkosi malongo. Kuba indoda enoThixo kufuneka ibonakale kuba indoda enezinto ezenzayo uThixo ayisebenzisa. Uthi kumbhali kule ndawo khawuthanduluke ezindlebeni zabantu. Uthi oyikayo makajike, oyikayo makabheke ekhaya. They must go back home. Oyikayo i-22,000 yabaleka washaka abantu abambalwa. uThixo akasebenzi ngabantu abaninzi, usebenza ngabantu abonyulweyo. Ungathi xa ungabona abantu bengeze inkosi ngagcolako kutheni uThixo ukhethe nina ufuna usebenza ngani igama lenkosi malongo. Nabona amazwi bantwana bankosi abathandekayo, sawukhetha ikomiti yotata, ikomiti yangolosithathu ezawukhokhela ulosithathu walapha emfuleni. Ikomiti yangolosithathu ke yiyo eyenza ireport uba sibheke enyangeni, iyo report enyangeni. Inyanga iripota ekoteni, ikota iripota mini convention, mini convention iripota convention enkulu eThabathu. Apho sihamba khona singabotata, siyakhona botata. iCovid isiphambili saya ndawo sahlala phansi iCovid. Ngoku uThixo uvulile nakasiyele eThabathu nangoDisemba kumele siphaya biqalile ivulile iThabathu. Amadoda abephaya ufaka ingxowa yawo ayofaka umsebenzi wayo. Intoni insebenzo yotata?
imali yotata. Imali yotata yokwakha izindlu. You see? Imali yotata yokwakha izindlu. Imali yomama yokuhambisa ivangeli, lokwenza itente zihambe. Imali yomama. So, siyambeni kutata. Bakubheka emihlanganweni siye. So utshona khona eThabazo ikokwethu. Xa singena phaa eThabazo kwindawo ethi welcome to Peace Center. Hey, izisikelele lento. Ukungena kwam nje phaa ingandingena kwenye indawo. Kwandingena eThabazo, ndingena kwindawo yabangcwele. Ndingena kwindawo kaHoli eThabazo. Apho uzawuhlala uvulale, uvuke, uthandaze ngenkonzweni, ubuyulale. Awenze into, akho izihlebendwane phaa, akuhletywa abantu phaa, uyathandaza. Amen. Singabo abantu abahlebayo, uba nihleli endlini, kukuyi abantu abazendlini nabo, kanti kuzawuchutywa abantu, kwadinyona ngabantu, kuhletywa abantu. Yeyi! Ndikana mbona utata ubani, ndikana mbona umama ubani, indlela zanga hayi, bathandazeke. Igama lenkosi ngakho. Thixo kwasilela amazwi. Yabona mlaphakade. Amen. Amadoda ke, sinamadoda athandazayo. Azawuyazi indlela ebheka khona igama lenkosi ke. Mabonke. Amen. uThixo kulungile ke. Siza kawuthandaze tata. Elizweni. Nkosi Thixo wethu. Nkosi mdala kunensuku. Nkosi liwala phakade. Sibonga Nkosi wethu amahle kangaka ukuthi indoda yakhiwa kanjani. Thixo wethu likhaya lethu, ikhaya lokusenza izikeyi. Thixo wethu othandekayo, siphume Nkosi apha sixondiwe saqoqeka njengamadoda amele umela izwi lakho, amadoda amele akhokhele amakhaya abo, amadoda somandla amele akhokhele ibandla. Thixo wethu othandekayo, ibandla lingalahleki, amadoda ekhona. Thixo wethu oyingcwele, siyabulela ke Nkosi ngalamazwi. Mntwana wakho Nkosi amsemile ngaphambili ezakwenza lo msebenzi. Mthambise, nqashe Nkosi, yima phezu kwakhe, uqabele kuye Nkosi, abeliyashi lakho ukuze Nkosi uthethe konke ofuna ukuthetha enhlizweni angenaza kwenza ngoku menzise. Thixo wethu othandekayo, amehlo akhe Nkosi akhangele phezulu apho uncedo luphuma khona. Thixo wethu namandla, ngoba la madoda azawuphakanyiswa kule ndawo. Wanike Nkosi yami ubulumko, Thixo wethu othandekayo, angangeni ngokuhlala ngokuqhela kule ndawo, angangeni Nkosi yami ngokwazi ukuthi le nkonzo ndisuka nayophi. Thixo wethu othandekayo, ave ukuthetha kwakho, ave Nkosi yami nokwenza kwakho, nokwamisa nokwenzisa. Thixo wethu siyabulela Moya Ngcwele ngakho konke sithule simamele, sihleli somandla phansi sisive izinto ezenziwa lizulu. Enkosi ke Moya Ngcwele egameni kaYesu. Amen. Siyabonga kakhulu tata.